Nyob zoo, kuv yuav hais mus rau niam Xaiv Kaub Vwm. Xaiv Kaub quav dev, ntshe hnub hais ua teb ua chaw xwb. Xaiv Kaub quav dev, nyiam ua tau teb tau chaw twg, muaj ntaub muaj ntawv los ua teb ua chaw qhov twg, Xaiv Kaub dev Vwm. Txog koj keej koj tiam ces koj mus koj xwb las, Xaiv Kaub Vwm sab las. Xaiv Kaub quav dev koj yuav paub tsi? Xaiv Kaub, koj yuav tuag mas ua zoo tuag xwb, yuav tsis tas hais tsis ntau. Quav dev tshaj plaws, neeg dab tuag phem ntsej phem muag, tsis paub ib qho dab tsi li, tsuas yog hais ua teb ua chaw nkaus xwb. Koj lub teb chaws koj twb txog 2020 lawm, koj tag koj keej koj tiam nyob lawm koj yuav mus ces mus Xaiv Kaub. Xaiv Kaub Lwj, Xaiv Kaub Vwm sab ko, koj yuav paub tsi Xaiv Kaub? Hais koj ob niag qhev ko, yog yuav mus ces mus thiab mas, Ntsuab Npis thiab Tooj Txiab na. Twb cov laus lawm los tsis paub tuag kiag li. Hnub no kuv los hais rau koj Xaiv Kaub, Xaiv Kaub Vwm sab ko, koj tseem hais ntau thiab mas kuv muab koj niag qau ko hlais xwb os. Kuv mas kuv rhuav kiag koj txoj kev ua neeb los Xaiv Kaub lauj, koj txoj kev ua neeb mas cas yuav mus ua txaus luag lauj. Ib tug tib neeg es ua neeb kho luag tej es mus txog es cia li mus kom niag mob ko pw nram qhov rooj tas. Ua niag Xaiv Kaub Vwm ko cia li mus tshuab xwb no, es cia mus kuas tus niam tsev ko los pe es yus tshuab qeej yus li, luag tej tuag yus xyaum xwb no, yus mus pe hawm tej xwb no, Xaiv Kaub Vwm sab. Zoo ko ces npaum nkaus ib yam li kws koj mus tshuab qeej rau luag, luag twb tsis tau tuag koj twb mus tshuab qeej rau luag xwb, pom leej twg ua neeb mus tshuab qeej koj Xaiv Kaub. Koj ce neeb ko, cas yuav muaj ib ce neeb quav dev es cia mus tshuab qeej os. Ua neeb mas ua neeb me nyuam yaus xwb Xaiv Kaub. Ua tau neeb mas cas yuav mus tsis nrwg thiab tsis ncaws taw ua luaj. Xaiv Kaub, koj puas paub tus no, tus ntiv tes nyem nyem no na Xaiv Kaub? Tus no ces nyem ntau ces koj hlwb dhia rhees xwb las. Twb teg koj qhov no ces tshab plhawv sab tod xwb Xaiv Kaub, qhov no. Koj dag Hmoob nyiaj noj ntoo lawm koj puas paub lub no yog tsi os? Lub no lub Looj Xeeb, ua kom koj pob tsaig tawg kiag koj qub ncaug dhia reeg xwb Xaiv Kaub lauj. Xaiv Kaub, koj puas paub lub no? Lub no Xaiv Kaub puas paub? Xaiv Kaub yog pom xeeb yog huab tais neeb. Zoo no, tseem muaj ib tug hauv no thiab. Paj ntxawm qhov ntuj lub mas kuv tias tus kab hauv no mas loj tiag. Ntsuab Npis thiab Tooj Txiab muab noj tas huv. Xaiv Kaub Vwm sab ko mas tsis tau noj yog koj na. Xaiv Kaub, kuv hais kuv cov lus no mas yog koj hnov mas koj ntshe koj npau pa tuag li Xaiv Kaub. Ntshe koj lub txia haj yam o loj. Kuv yog Hmoob Lis na, koj cem peb Hmoob Lis sab heev na Xaiv Kaub. Kuv yog Hmoob Lis Hmoob Ntsuab, yog koj hais Hmoob Lees Hmoob Ntsuab. Tos kuv hais koj cas, Koj cem peb sab nrau na, tsuav yog Hmoob nyob ntiaj teb no koj muab cem tas huv. Xaiv Kaub Vwm. Tias ua neej nyob txhob vwm vwm Xaiv Kaub. Vwm sab li koj na, tsis muaj leej twg qhuas koj li na. Ua teb ua chaw muaj ntaub muaj ntawv, Xaiv Kaub ruam. Ntsej muag thiab ntsej muag dab tuag, ntsej phem muag thiab tsis tau zoo ntsej muag zoo muag li tab mas cas yuav mus muaj plhus ua luaj. Koj tus koj es koj yuav vwm txog hnub twg es tsis muaj ib tug txiv neeb los kho tau koj lub hlwb koj li los? Yog koj nyob peb sab teb chaws Nyab Laj no mas koj lub hlwb koj mas kho tag ntau nyiaj no Xaiv Kaub na, cov vwm zoo li koj koj na. Koj pib ua teb ua chaw mas koj mag kaw tam sim xwb los tsis yog nyob zoo li teb chaws ko. Teb chaws ko kuv twb tias Mes Kas siab zoo thiab lauj. Koj nyob peb teb chaws no mas koj npav qw npav vwm ua ko mas koj niag qau koj mas ntshe twb nyob nram nkuaj ntxov puag thaum 2016. Thaum 2016 koj mam qhov pib hais los xwb ne Xaiv Kaub. Thaum ko koj mam pib cem Hmoob cem pim cem qau xwb ne. Thaum 2016 17 ko koj mam li pib cem Hmoob Nyab Laj qhov qau tsis lwj qhov pim tsis lwj xwb ne. Nej Xaiv Kaub vwm sab ntawm koj koj paub tsi? Tsis zoo siab hu nrog kuv tham Xaiv Kaub. Kuv tus xov tooj yog 083-866-7943. Rov qab hais dua ib zaug ntxiv tsam koj los laus koj lub hlwb ko tsis nco zoo lawm, vim tias koj vwm vwm. Kuv tus xov tooj yog 083-866-7943. Tsis txaus siab hu nrog kuv tham tau, kuv yuav teb koj txhua lub sij hawm Xaiv Kaub aub. Ib tug dab tuag zoo koj tseem haj cav mus hu zaj na ho. Tab mas lub ntuj lub teb no koj twb tias koj yog ntuj yog teb cas koj hu tsis tau zaj tawm li Xaiv Kaub. Tawm plaws ces koj tus ntsej muag koj ces yeej paj hlwb koj ces yeej ua zaj quav tag Kaub Vwm. Hnub no hnov koj tias koj mus yuav 13 tug qaib los tsis yog coj los ua noj los yog coj los ua dab tsi no ne. Koj mus yuav los es coj los pam koj lub ntees xwb las, coj los ua koj lub ntees xwb las Xaiv Kaub las. Koj tsav tsheb zoo tsav tsheb nplees qab ke nplua nplua thiab ces koj dab tsi dawb dawb ko, cov moov dawb dawb ko na. Los lawm koj yuav txiag pim mas txiag, koj yuav tuag ntag na. Neeg laus lawm hais lus zoo, luag tej tseem yuav hlub yuav nyiam. Neeg laus ntsej muag dab tuag phem ntsej phem muag lo lus los hais rau dab noog nkaus xwb, tsis yog hais rau neeg, hais rau dab xwb. Xaiv Kaub Vwm sab, zaj no kuv muab xa kom txog koj Xaiv Kaub, zaj no na. Zoo nraug yam peb tej no koj, zoo nraug zoo ntsej zoo muag ke ntug no. Ntau thaum twg lub nrig no yeej yuav ua nws koj Xaiv Kaub ko hwj txwv dhia reeg xwb mas thiaj li yog zoo nraug os. Koj khav koj zoo nraug, ntsej muag koj es yuav zoo nraug qhov twg? Zoo nraug zoo li yog peb li no. No mas thiaj li tau poj niam zoo nkauj koj Xaiv Kaub. Dab tuag li ko mus khawv poj niam khib nyiab xwb. Koj tus Xaiv Kaub ko koj puas piv tau kuv mas ntsej muag dawb paug no zoo nraug lawm Xaiv Kaub lawm. Tsis zoo li koj tus Xaiv Kaub ntawm koj niam dam tag hu lawm. Niam dawb paug ci ziav. Noj mov qab na Xaiv Kaub. Hluas nkauj nyiag na. dev lwm sab ntawm ko, Pob Zeb, hais li xwb los ntsib koj li no xwb, muaj dab tsi kuv mam nrog koj tham dua. Xaiv Kaub Vwm.